62 tahun. Sama dengan Nabi usianya. Taba-taba, Pak. Tapi punna kukuta'nangki katte iya, anjo 62 taung umuruka, la'bu apa bodo? La'bumi? Sekali pa. Bodo apa la'bumi? Ngapa nacini' kamma ri sana? Berarti jai ri ratinna bodo, tapi kana-kana. Hah? La'bumi? Sepakatki kana la'bumi, kabusu sepakatki. Pertanyaan saya berikutnya. Punna sikamma tonjo nialleangki, sikamma tonjo nikeroki. Ikatte maki kana kanjo katontoanna Allata'ala manna muko iya mate jaki, ikatte iya. Apa manna kagassing tong ero'na Karaeng ikatte manna tong erotta, menurutta tongi iya punna 62 sikamma tonjo nikeroki. Tapi poeng kanai berarti ri Allata'ala, kapang muko. Hah? Eroki la'bi. Anjo berarti bodo punna 62. Kabuttina eroki la'bi. Ijanjo ero' kubuttikang. Angkukana 62 la'bu apa bodo, kikana la'bu. Sikalenta nialleang eroki nitambai, berarti bodoi. Anjo ji ero' kuasseng, ana bodo apa la'bui. Na memang punna umuru, inai tau ero' sike'de', Pak. Saya terkadang bertanya ke orang, kira-kira punna sibilangang taung nalleangki Allata'ala eroki, nakana temo kana ero', mana sibilimpu ero' ja. Nalle pa inrang tanna limpu. Sibi' kualle, napa naiki limpu. Nakana kapang pore punna sibi' limpu umuruka. Anu sanna sessanu. Nakke kamma injo kana punna sallo nampa mate ko, setengah matenu ji nia'. Ih, nukana lapila' terasakko. Kukira semakin lama hidup semakin lapore ko. Tanja'nu rong punna sagang 70 taung nai'. Carammeng mako. Apalagi sibi' limpu, carammeng mako. Neko tolla gitu pila sanjini tanja'nu. Nakana kapang pore punna tena namate-mate sibi' limpu. Anu, anjo mamo ri katinroannu nussu. Nakke ka'de kana kulle tau pala' umuru, 60 ji kupala' jam. Punna nia' angkana kodong sas ngapa na 60, temo kodongang iya, kappala' tommo mae saba' naeroki. Iya, nakke 60 kupala' kae, nakke nia' tong alasangku. Nakana ngapa na 60 jaki pala', Ustaz, kana tea allambongi Na'bia. Anjo Na'bita tau sanna' dulu baji'na, tau paling ningai ri Karaenga, tau tena dosana. Na sikamma tonji nallengi umuru ri Karaenga, na tena tonji nangngiwa. Bayangkan Na'bita, apa kekuranganna Na'bia punna tau baji' ji lanibicara? Na 60 tonji 2 taung, 2 bulang, 22 allonna umuru niallengi, na tena nangngewa. Na kamma-kamma nikucini' ke'nanga, ia paling bambala', ia paling kumbala', ia paling ko'dala', na marrang paeng, "Huh, teaku mate." Tau lammantang-mantang toppa dasa-dasa. Anjo lagi Na'bita tau baji', na 60 jang 2 taung lanikio' motere', na motere'. Kau panggaukannu buakang palili. Nummarrang paeng kana teako mate, lammantang-mantang konremo. Itu alasan pertama, ngali-ngali kallambongi Na'bia, karena tassanggara panggaukangku siagang Na'bia, masa lakulambong umuru, Ya, yang kedua, ngapa na 60 kupala'? Karena eroka nakke angkana moteranga, nakkulleinjo kussing kurupa bijangku sebelum moteranga. Tea' nakke mate loa-loa. Ai, baji' tongi naung punna tattannangki' nania' mae bijanta, ngapamo cigali? Nakimilla' nai', nia'ko cigali? Baji'na tong punna sirupaki cigalinta. Mengapa nia' cigali? Beh, rupa nia' cigali deh. Sallo-sallo ampabattoka macet cigali. Oh, maceki. Sambung pau di. Anjo punna tau loloamo. Oh, cigali. Naik tu. Nuragi ya. Ile, ero' tau nuragi ri cigalinna, na cigalinna nya naung kade ambangung nai' mana tainna napoca. Nakulle iya nambangung nai' mana kau napoca. Ka tau loa-loa. Baji'na tong punna nia' ngaseng bijanta rampitta angkana, "La ilaha illallah." Akkulle tongi jaki allangngereki, paling tidak akkulleki amminawang. Karena baji'ji pallangngereka dusia 60. Iya kan? Kullenji amminawang punna nia' anrenrengangki, "La ilaha illallah." Anjo punna tau loa-loa, iami buta, iami tongolo', iami takkaluppa, sessa jako rampi'na kana, "La ilaha." Apa la ilaha illallah? Anu tanalangngere'. Lanaturukiko bengeng, la memammi nalangngere' tanalangngere'. Nampa nuissemmi intu bijaya punna battu mae timporong, kate'mo kana tau garring, tau mate lalang kena nagangang paung tu bijaya. Nakke gassing tonga amakka-makkala anu cini' kana jai tojeng tau takkaluppa. Bayangkan punna tau mate mae nagang appau toji. Oh, karaeng bijangku mate toji mako. Mate toji mako bija karaeng. Pammopporanga bija, siratang sibangga jiko nia' bija ingka anne pilloa, kamace'na bija, nanu pauang. Maka mantangko punna bangung nai' angkana, ngapa nakkulle mace'? Sambarang, jari iaminjo nakke kukana tau mate laleng, nanagappa bijaya, apalagi punna tau garringki. Jari ruttongi injo mae punna garring appada nakkulle mate, nabattu bijangku nakkulle injo kulangngere' sa'ranna. Injo nakke kupala'. Makanya nakutea nakke sallo dudu injoji. Yang ketiga, untuk apa juga mau lama-lama di dunia? Toh? Nakiasseng mukananne lino tanpa ujian. Ero' mantongko sallo ujian. Iya toh? Coba saya pikir. Kita tahu bahwa mati itu bahasanya dalam orang tuata namanya pulang. Mati itu adalah pulang. Bahasa Mangkasar, moter. Moterang. Maka nakanamo nenettu moterammi ya, pulang. Berarti yang kita tunggu dalam hidup memang pulang. Mate mantong nitaya. Ngapa lagi kulle malla' mate nia mantong nitaya? Nitaya. Nakana malla'-malla' nakke punna mate nipau. Sampai injo mate jari moter. Tena mutu malla'-malla'. Moter. Dan kata moter alias pulang itu menggembirakan, Pak. Anu pakarannu-rannu untuk moter. Appakarannu-rannu untuk moter ka pulang. Buttina punna pasikola, nanarapi'mo wattunna moter, apalagi nampai tette 9 nania' gurunna antama' angkana, "Anak-anak sekalian, hari ini ada rapat guru. Jadi semua bisa moter." Punna tena narateanna mejanga riba. Ranni taua moter, anu sallo mantong maki rong moter, tena sallo rong mantang jo ujian nau pilajara ngapa. Anu ribaki ratanna mejanga sulbung, manna injo guru ngumungkang nyusuru ngaseng. Sipantara ri lapangang niputara ta'saka pulang. Ammoterki battu ri balla'na, nampa nibinting tolinna, ngapai cappi tasa'na. Sa'ring dulu matena mutara. Kenapa naputar tasna? Bahagia. Rannuki motere' anne kau. Maka kenapa ketika dibicara mati, jai tau tea? Karena tena napahang, karena injo matea motere'. Berarti selesai mako ujian ri lino, motere' mako, nanicini' kana lulusukko tena. Kamana sallo naung ri lino, lammantangko ngapa? Ka tea dudu salloa niboya matu-matua, Pak. Itu punna nia' tau sanging umuru' la'bu, umuru' la'bu, matu-matunna, Pak. Dudu, lani apa la'bu umuru'na, punna sala ja. Betul? Betul. Ih, kanu kana baji' dudu ni lino, la siapa baji'na, namana pore lino niboboi, Pak. Tojenga, nakke kukana mantong punna lino nilangkalalangi nasessa. Nasessaki ampatinisseng kanapa? Anynyesse lino. Nakukana nyesse ni lino. Coba beng apa paling baji' ri lino menurutta? Sa'bu. Ibu, menurut kita kalau dunia dibicara apa yang paling baik kalau dunia? Lino dibicara ro. Apa kira-kira paling baji' ri lino punna lino? Apa kira-kira? Tena, berarti tena tonji nia' baji' lino. Kodi lino, kodi. Kodi jadi. Ka tena sikali ji nia' baji'. Sebelah kanan. Apa kira-kira ri lino katte kikana paling baji', punna paeng kikana baji' lino? Apa? Hah? Doe'. Itu. Nah, memang yang ini paling anjo jai ri lino ni doe'. Doe', jing doe'. Ngapa kan ero' ngaseng tau jari anggota dewan? Kadu. Kade tena gajina anggota dewan, kan tau punna nirontang. Ngapa lumba-lumba tau ero' jari bupati? Kadu. Kade tena gajina bupati, ya, tau jari bupati. Betul? Jadi semua aktivitas kita di dunia ini berputar terkadang ujung-ujungnya doe'. Nakke lagi main di ceramah. Aduh. Bagaimana, Pak Lurah? Cocok ya? Doe'. Ya kan? Doe'. Tapi ingat, manna antekamma porena doeka, anu nyessa tonji antu doeka. Jangan kira uang ini adalah kenikmatan yang paling tinggi dan paling besar. Boleh jadi gara-gara uang kau dapat musibah. Iaminjo paeng paling porea nakkulle injo kau napanraki. Nukana doeka paling pore ri lino, pammopporang atau nikamaseanga ji ri Karaenga akkulle baji' doeka ri kalenna. Punna tau tena ji ningai ri Karaenga, doe'na tonji nremoi, Pak. Didengar nia' tau nibegal, a'lesangi limanna, Pak. Tappuki kalimin. Nikuta'nang, "Ngapa na nibegal?" Lompo duri pontona. Betul? Pertanyaanna, ngapa nakkulle lompo pontona? Karena nia' doe'na napaballi po. Ka'de tena doe'na tena namalli po. Ka'de tena pontona tena nibegal. Nibegalki. Berarti lesangi limanna gara-gara doe'na. Nakana tommo tetanggana, "Iyamintu nakke na tena kumalli ponto lompo." Tenana ji doe'nu. Ka'de nia' doe'nu la'bakangi pontonu na pontona. Tatona tea mentonjo ko nabeta, nakulle kau kamaya pilling sapeda nu bata. Battuanna terlanjur mi nisseng karena ternyata doeka kulle tonji ngerang masalah. Jari inni lino, Pak, anu paling bajikami punna kulle manraki. Jari apa laniandalkan punna linoja sepenuhna lanipikkiri, Pak? Ca'di dudui, Bu, pikkiranta punna linoja. Ka iami injo paeng paling bajika nakkulle janremoki. Maka kenikmatan yang terbaik adalah kenikmatan yang menanti di, karena tena mantommo nakkulleki panra' punna suruga mantommo nigappa. Itu. Apa itu mae tau? Nagalisang. Haus. Haus mi? Iya. Cocok tau. Biasa mantong cerolongangi tu rere tu pilangngeri atau ceramai. Jamaah. Oh, jamaah. Makanya biasa saya katakan sama jamaahku, hati-hati dengan dunia, wa mal hayatud dunya illa mataul gurur. Sesungguhnya kehidupan dunia hanyalah kenikmatan yang menipu. Hati-hati dengan dunia. Namanya ujian, Pak, pasti tipuang. Ka punna tenaja natipuki lino, berarti teaji ujian. Antu ujian memang sengaja dikecoh, Pak. Apa dengan ujian? Iya kan? Na lino inni luar biasa ujianna, luar biasa, Pak. Nakke biasa kukana ke'nang, punna napattolo-toloko lino, nukaluppai mentongi ahera'. Kan tu biasa ke'nang bahasana nakana, "Nakke passama maeng tama naraka, ka tena nacini' bijangku. Asal baji' tannanga ri lino. Ka jai bijangku paleca." Ini kasanna jallatang ri lino. Jallaki. Pabijaya kamma tojeng, kalumanynyang peke sira nakana bija. Nakasi-asi tanarekenga bija. Injomi nakke nakukana. Di sini gini. Mana cikalinnu punna kasi-asi ko baji' dulu, punna kiokko punna malam. Kamana tong pinta jika nia' otonu baji' tu kio. Oh, pinta. Punna sengkami nakana, "Pinta, Kak." Pinta, Kak. Oh, jamaah. Ukuran orang saat ini kalau lupa dengan akhirat pasti materi jadi ukuran. Coba bayangkan kemuliaan kalau dunia dicari, Pak, longo-longoji punna eroki la'biri' na linoja. Jaimi doetta. Punna doe' jai, Pak, tea maki angkana ra'ya' ampakala'biriki, pejabat lagi na napakala'biriki punna jai doe'. Ukuran kemuliaan orang kalau dunia memang, tapi ingat, ukuran akhirat bukanlah uang, tapi amal soleh. Na lino na ero' jaki la'biri', doetta mapakajai. Ka punna jai doetta, kamana apa kipau napilangngeriki tau? Ih. Ka punna tau jai doe'na na pau rate kanu, tena rawa tau barani ngewa, pada ngaseng tau. Mana apa ja napau rate, ka tau jai doe'. Teako tonji ngana punna tau jai doe'na nai' na'gala' mae kammanne kamana, tai sapi ja nabahas. Mana-mana tau rawa, iya, Pak. Tai sapi itu bagus. Bisa dibikin pupuk. Mana-mana ngaseng. Ka tau jai doe' napau rate, mana apa napau? Ipilangngeri. Mingka punna tau rapusu' ja rate pau, appau mako rate, piru le'ba', pala pula kusuat. Ammo cerita. Annemi lino anne kodong panrakki punna lino jadi ukuran. Padahal kalau akhirat dibicara, Pak, Allah tidak memandang siapa banyak uang, siapa sedikit uang, yang penting kau soleh. Kau dijamin bisa salah. Jari tea maki anne punna lino ja lanibicara. Tea maki angkana persoalan pakkalumanynyanganji, doe'ji, jabatanji ri lino naeroki panraki akhiratta. Jangan, Pak. Nakke pappasangku kan di, karena punna eroki nicini' kereanga tau paling sukses sebenarna akhirat. Punna linoji nikana sukseski lapirang allo, lanaji nikana iyo taua, iyo taua, matemi taua. Selesai. Betul? Porena taua, porena taua, porena taua, matemi taua. Lanaji pore, mati. Betul? Ada akhirnya kalau dunia. Jari manna antekamma hebatta punna lino, pasti selesai. Iaminjo na punna ukurang baji' nipake, ukurang ahera'. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz. Nai tau nipakabella battu ri naraka, nampa nipantama ri suruga, ma'nassa tau upa'. Jari punna lino jako upa', nampa tena nuupa' ri ahera', nia' mantonja kana riolo ri tau cara'deka, ri lino tingkaki balla'na, luara' tanana, tinggi empoanna, jai doe'na, mingka ri ahera' ilalangi ri naraka niboli, upa'na cilakai. Iya. Upa'ji rong tapi cilaki ujungna. Ia sanna'ni boyana, ri lino tingka balla'na, luara' tanana, jai doe'na, tinggi empoanna, nampa ri suruga niboli, upa'na upaka. Anjo niboli. Upa'na upaka. Ri lino inranna jai, balla'na so'bolo' misenna, jama-jamanna goyangji, beca, jama bangunang, ammisang ri kawasang. Mingka ri ahera' ilalangi ri suruga niboli, cilakana upaka. Passami paeng mae. Kacilaka jaki rong mingka upa' jaki kale'bakkanna. Ia paling panra' ri lino inranna tambung. Poko'na ri lino memangji sessa, pacce tallasa'na, tasirapi' kanrena, nampa ri ahera' ilalangi pole ri naraka niboli, cilakana cilakaya. Anjo paling sarring punna kamma. Ri lino remo, ri ahera' a'mur. Nanne niboya katte, ahera' kana salama-lamana, punna lino lapirang allo, sampe duduji. Tau nikana tau heba', landa anjo heba' mate tommi. Punna nia' ancallaki, ste maki larroi, kalanda jaki intu nacalla tau mate maki. Anjo callaya lanra tau calla mate tonji. Sama-sama jaki mate. Untuk apa juga mau dipuji punna anu sala ja, nakke kupappasangangi mange, teamo erokki nipaleci punna anu sala, tea tongko malla nicalla punna nu baji'ja. Assala nukana nu baji', passa mako nacalla taua. Kalanrako antu nacalla mate tong. Ikau mate tong, iya mate tong, para mate. Daripada nipaleceki nampa nusalaja, lanrako nipalece mate tonja kucilaka. Betul? Ini hati-hati dengan dunia. Pattolo-tolo lino anne memang, Pak. Tapi tea tongki ngapa namu tu nakke takkala tinro mama na nganre. Punna ni jalan kanre sih. Kan lino tena tong nakkulle kana maju konre lattinro langnganre. Anjo lagi tuju tena tantu nganrenu. Battu angkata tetap berusaha di dunia, yang penting jangan tertipu oleh dunia. Pokoknya tau memang halal kana cocok, betul? Ih, gassing kanu kana sing, punna ustaz kan tu nibilang ere kamma tu tala langnganreki, ka tena tonja nakuajarki kuttu. Iaji kuajarki, teaki angkana kiboya lino nakikaluppai Ahera. Ahera, tetapki niboya tong lino. Iya, ka anatta ero' tong balanja, anatta ero' sikola, bainenta ero' tong malli siti, ero' tong malli badra' kodong. Ero' tong malli cincin mae bulaeng. Usaha paki. Cuma saran saya, jangan gara-gara cari uang halal haram kau sudah tidak peduli. Karena ingat, masih ada akhirat yang menanti. Yang menanti. Lamate taua. Jamaah. Oh, jamaah. Ye. Saya pernah dapat orang lompo mantoi linona. Nakana, "Ustaz, rajin tomma mae sambayang." Kukana, "Rannuku langngere'. Sallo mantong maki kutayang, kana ngapa ninggappa hidayah?" Nakana, "Iya, Ustaz. Mae mani masih, Ustaz." Kukana, "Sallota," kukana, "ngapa tompi kudu nanggappa hidayah?" Nakana, "Anne, Ustaz. Hidayah ta hidayah. Mae masih." Sikalina nakana, "Anne nakumae masih, Ustaz." Kukana, "Barang nai'-nai' to dallekku sikidi." Kukana, "Memang uwe. Sadarakki. Angngapa katte mae masika dalletta nikullei nai'? Dalle apa lepanai' injo ri masika? Ka tena dalle injo ri masika. Punna dalle ri masika lanuboya, paling injo celengang. Kamma celengang nualle, mate nilissarako." Nakana, "Jari kamajiki pella boya anu nakkulle nai' dalle. Pada tau masika mae punna dalle nukulle nai'." Nakana, "Kamaja, mana mampu balla'na nene'nu." Nampa nulariang surat tanana juga ri kekke. Punna nubalukang nai' dalle'nu lingu. Angngapa tosseng kau masigi numangaina dalle'nu nukullei nai'? Masjid tempat ibadah, ibadah adalah rezeki adalah takdir. Jari tena hubunganna sambayang siagang, kadang-kadang sambayang pi tau najai dalle'na, ka tena nanggappa dalle'na mae kacicing matana tena namuntulu masigi. Assulu mako lumara' kamu ri kotaya, najai tu kacicing matana tu tale'ba mae Juma'na tingka balla'na. Kamera mae Juma'na mana silanga tale'ba namangaku. Jo, jari sala mentongko punna ibadah nukulle pakkado dalle', salaki. Ibadah kewajiban, rezeki adalah takdir. Maka silakan bekerja untuk duniamu, beribadah untuk akhirat. Nigappa rua-ruai. Yang saya khawatirkan, assipa' dudu niboya lino, nikaluppai ibadaya. Anjo ji kukamallakka. Teaki. Makanya punna baine baji' niballaki, baji' mantong intu. Manna belle injo mae lampanta punna nganu telepon. "Assalamualaikum, sayang." "Waalaikumsalam." "Lohoro'mi, sayang. Jangki lupa sholat." Wah. Punna nia' baine kamma injo. Anjo punna telepon, punna motere' paki na telepon, "Assalamualaikum, sayang." Ammake tonji sayang. "Assalamualaikum, sayang." Pulang maki. Pulang ma. Singgah itu di tanah teai. Balikang putu kuning. Nasuro balling, nasuro balling aja kamu semua modelna putua. Nakana mama bura'nenna, "Iya, pabalu putu pi kuballiang." Baine te mantu harap. Iya, na telepon ka bossora battang. Kena tolle battelepon mai pai-paingat tong ibadah. Seng kanre-kanreang. Salam motereki. "Assalamualaikum, sayang, pulang maki." Iya. Singgah itu, balikang durian, balikang langsa, balikang lemo. Elle nasuro bali ngaseng buah-buahan ri. Nakana mama bura'nenna, "Ih, sayang, punna parallu kokona, pole kuballiangko, kokona. Kau tau memang ngambil di kokoa." Kata saya mau tali punna kabassorang, anu tattantu pessa wala'na bura'nennu injo. Bura'ne tena pole nassawala nampa nutalipong. Suara kana balliang, balliang, balliang. Iami saba' napaja oto nalappo dallekang. Pusing bura'nennu rate ri motoro'na, lele apa lo kupaballiang ini baine balalaya, re. Anu katte mana modal ata motere, lemo nasuro balli lasa, duriang, putu, wuhu, matengku jinia. Ammillangi nai' paja oto mantang nalusu. Jai dudu kau nupattalipongang anu tenaja matu-matunna kate, ammoterepi medeng. Alele. Oh, iya deh. Punna baine baji' mentong, iya na wattu pasang, "Assalamualaikum, sayang. Jangki lupa na kewajibanta." Pore mentong punna kau nyoba baine. Iya mine manna poeng jai pa'loana kana tambai sambe. Tidak mungkin, Pak. Mingka punna iya pasti nattalipong kabalalampi seng, tenaja nakkulle nitambai, ka nigandakang inni bangsana kulle. Nah, tena tambai bainennu gandakang mami, ngapa napabali-bali. Alele. Ah, ya, biasa kukana mae ri majelis taklimku, bainea kono, we. Biarlah sederhana pekerjaannya suamimu, nah. Gajinya sedikit ji, yang penting halal dan berkah. Hidupmu nikmati saja sampai datang ajalmu. Selesai ajalmu tiba, selesailah duniamu. Kau tinggal menyongsong kebahagiaan di akhirat. Iya kan? Daripada kau paksa suamimu dapat uang banyak, jai dudu neroki, samponto lompo, rante lompo, saingerko nganre restoran, nampa panggappa-gappang dattulu, gaji cedde. Ah, tenaja nasallo bura'nennu, nanialle ri KPK. Ih, ka golongan rendaji kau bura'nennu, pejabat rendaji golonganna. Nampa batenu nganre kau golongan tinggi. Ah, bura'nennu kau. Ah. Akhirnya apa? Ri linonu lagi tena nassilolongang kasai masalah, akhera'nu tantumi bermasalahnu karena kau banyak melakukan kesalahan di dunia. Jari apa lanugappa punna kammanya? Lino panra, akhirat cilaka. Injo yang kita khawatirkan. Karena kukana nakke ri majelis taklingku, ukuran Allah cinta kepadamu bukan karena banyaknya harta yang kau miliki. Bukan. Kada nikana tu jaia dalle'na paling ningai ri Karaenga, ka Fir'aun siagang i Korung irawate dudu ri suruga paling tinggia. Inai tau bete pakkalumanynyanganna Fir'aun siagang i Korung? Tena bete punna pakkalumanynyangang. Tapi ternyata manusia paling kaya sepanjang perjalanan tu bambala Korung Fir'aun, irawa ri pajana naraka niboli. Wah, makanya teaki jari ukurang, karena punna kurangmo doetta nikana tena nangai Karaenga, tenaja, Pak. Salaki. Injomi karena jaina tau ero' ri lino nikalumanynyang jai doe'na, piti lappo-lappoi, mami boya baca-baca nierang balu'-balukang antekamma akkulle nabaca najai doe'na. Ele. Nakana, "Akkullena anjo jai doe'na anu di. Nakusaganya maeng nuntu' baca." Kukana, "Tassungke rahasiaya." Saganji nuntu' baca. Berarti se're baca na ruai. Ngapai anu jai doe'na kau rapusukko? Berarti jai bacana anjari dalle'na mantongi. Kata baca panai' dalle'na toi dalle'. Ka se'reji baca nu ruai. Betul? Anjo mako sadar anjo kana kata itu bacai. Dalle'na mantong tau. Bayangkan sagangi mae guru. Se're baca na ruai, se're guru na ruai. Angngapa nanai' dalle'na anjo naganga? Iya rapusu. Betul? Berarti bukan baca-bacamu yang menentukan takdir. Kade baca pattantu dalle'. Angngapa nagero' kamma mae sessa pole balu'-balu', kabacaya mama nibajiki. Sanging tau salah paham. Wih, guru baji-baji tannang. Ngaseng mako battu mestor. Nampa injo mae napangallea baca, anu tantama ri akkana balla'na ta'memu. Oi, kukana keko mae guru, nakana kamma injo mae rawa. Manjo carama. Inni minne tau biasa ngalle baca pakkalumanynyang, Ustaz. Nacci. Tantama ri akkala. Na balla'na lagi ta'memu. Na ia seng langsung tau kalumanynyang, anta carana. Lele, seng agana anjo anrong bunting nampa tutirna bura'ne. Sala-salanna kusa'ring. Oh, pura sini seng tunrung bunting tersinggung tena ja, bene baju lu ja. Matuanggana ka bura'ne tong memang dia passuroi bude. Injo contoh nih. Karena lino ne pa'lingu-lingu, Pak, semua yang sudah ditetapkan Allah eroki niewa, iami lagi ngewamo. Persoalan rejeki eroki niewa, nipa'boyang baca pangngisseng. Nakkulle nutembus katantuanna Allah Ta'ala. Kamana baca apa nupake punna sikamma mantonjo dalle'nu, sikammaji. Punna nia' tau mallaki baca nanai' dalle'na, iaji tolo manti memmo ia baca ka dalle'na mantong sikammaji. Tojenga. Kita ambil contoh jodoh saja. Jodoh ketentuan Allah tidak bisa kita lawan. Gassingka nukana punna pore bacanu langgappako jodoh, pammopporang mama. Punna nia' cewe' nupatabai naero' ri kau, teai bacanu anjari jodohnu mantong. Ka punna anjari bacanu, punna nia' baine nupitabai, angngapa na tau kasi-asi ma nupitabai? Ana'na presiden tolo. Na namintuangko Jokowi. Ya, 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 ya. Betul tidak? Rugiku jang mallaki baca pore punna teai ana'na Pak Menteri na mae kupitabai. Ana'na gubernur kan. Paling tidak ana'na bupati, ana' kulle tong namintuang bupati. Kacoba memang pitabai anjari. Anjari punna jodohna, punna tena mate rioloangi baca. Anjari botting jo. Jangan pernah kau lawan takdir Allah. Gerise tallasa'nu na tena tonjo nugappi tujuannu punna tena mantong sarennu. Mau tena mantong mambete jappa lurusu kamai bajiki ibadai yakinki. Kenapa pun Allah takdirkan itu yang terbaik. Punna panna calla tau kasi-asi, ka kamu tuh seng-seng sareng, ka usaha tonja. Ya kan? Lagi pula tidak perlu saya harus mikir untuk hina di hadapan Allah dan tidak perlu saya kaya untuk mulia di hadapan Allah. Tena ya. Itulah prinsip orang beriman. Di, Ibu? Ibu? Iya, jadi sikatutuiki pong daenta ibadahnu saya. Anjo punna Juma' daenta na bangngi Juma' Ibu pauang. Temaki ro lampai de bariba sa de. Ngapai sayang? Juma'ki. Bata-bata kasi lampa natiniki mae Juma' ri lampanta. Injo baine baji'. Katena singkung gappa doe' sayang punna kanjoki gappai sumpaeng sayang injo kuboli-boli deng. Kusayang doi' mamo. Nampa tena jaki silolongang ibadata deh. Laniapi ri lino la'biki ri balanja nampa ri ahera' tena jaki gappa suruga deh. Anjo baine pau namaname. Injo punna nia' baine nakana, "Ih, tallo jok-jokang antu." Adena, adena, temo ronde gaju magi. Heh, gara-gara pa'jimakkanji natena nunggappa doe'. Ih, jelas ya. Baji'na digandakang kare. Angngapa na nia' baine nakamma dudu deh. Nasuro korbankan Jumatta sala sare doe'. Ilai. Punna baine baji' mantompo ngate, magi rongko na lalapanra' ja pa'jimakkantu deh, ero lampai deh, deh. Muko pi sempurna salama' la'bu ji umuru' ammuka deh jawattu. Yang penting anne Jumaka rong kallolong ponne deh kammai. Jadi punna anjo mae Juma' daenta Ibu, tayang pammotere'na. Ngapa nanitayang? Sollanna nakkulle tong nikuta'nang kanapa antu mae nakana khutbana ustaz. Anjo bura'nea mae Juma' ruang rupa tongi, Bu. Nia' tomma' nassa mae Juma', nia' tomma' ji Juma'-Juma'. Nanikana mae Punnaji juma'-juma' ka taua khutbah ilalangi, pantara' parumbu kanuru. Na tong titteriki antama, nganjo caritanna masigi appedo. Tena sikali khutbah nalangngere' ka tuli mappedona. Assambayang pedona nironrong. Woi, woi. Nya'rengko. Nya'rengi nai' na motere'ki taua. Bayangkan manna sambayang, tero sambayang nirong motere'. Ianjo nikuta'nang unang motere', kanapa nakana khutbaya. Punna tu bura'ne baji' napauangki. Mingka punna bura'ne tena mantonna baji', napattoro-torongki. Nakana benenna, "Apa tu mae nakana khutbaya simpadeng, Daeng?" Nakana tommo daenna, "Ero' ngissengi." Nakana, "Ero'ka." Nakukkuta'nang. Nakana, "Mempo kana nobang, mempo. Mempo meno benenna udu." Nakana sumpaeng pabaca khutbaya, langngerine. Nakana apa nakana? Nakana punna nia' ba'baine, panrai ca'ma, panrai balalai nganre, panrai belanja, tangngassengi moli-moli punna nipanggappang doe' bura'nenna, sambarang ero' nakanre, nisappe-sappe bawana punna mate. Natong benenna kodong. Ih, sarrinna tu khutbaya. Nakana ngappai? Nulangngere' kija? Itu tau kuta'nangi punna motere'.